Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 16 tarík Februari 2025, roibaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem terrorist AA ye Arkanor musolmanor juan juan melafuain ókkolore goijjé zulum. Argentina kuthottu Aung San Suu Kyi'r babote goijjé arrest warrant jari. Israele gorér wadar hélaf eri diyé Folostini kedi 369 zon. Thailandot mazé 23 zon bekanuni góledde Mok dórat foijjé fulisor hátot. Hóboror tofsir. Zalem terrorist AA ye Arkanot mazé musolman ókkolore basi basi zulum ókkol gorí aiyér, musolsol soledde woktot mazé yó musolman ókkolore target gorí gorí zulum ókkol gorér, zaga bozaga cúdu hom cóngka Arkanot musolman asé dé íinore beca beci zulum ókkol gorér buli Busidongottu perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Zalem terrorist AA ye Arkanor musolmanor baruwa melafuare hóder baára najaiz taallukat goijjé buli Minara kempot mazé aiyéne beca beci sinta zahir gorí fura duniyare bisar diyé. Maramarir mazé fuaindor bafe hoitó de aiccé ere Bangladecor loi ki añí 1 bosór 13 macor mazé ammá baba mattú aiyé. Maiyafuain 12 zon asé, 12 zonor mazé nabalikka maiyafua uggúa asé, juan maiyafuain eriya, fuain suain óiye kessú tó abiya ta, endilla 11 zon. Inore mod bagi fañs zon asé, fañs zon ókkol hálot tuli tuli maiyafuain tuli félle, maiyafuain morotfuain bekkún tuli félle. Gura gara fuain eddo tuli ore baade maiyafuain dóre maiyafuain gori félle, morotfuain dóre morotfuain, ekzon ekzon loi zai zai. Ar golor mazé telfalor bera ekkán diye, ar golor loi zai ore zulum goijje. Mod bagi. Foila 15 lak loiye, amottú beimani gori ore 10 lak loiye, 5 lak loiye, gán bara loiye, 7 lak. Mondu aiccí de, añáre kuwa 7 din accílam. E rasta bon gori félle rai diye Mok bagiye. Toi thiañ yó giyé hoilé añára ekká aní fari hoilé añáttu honi mikká ar kul nai. Ziyót accílam, yó wacca tirecca fori accílam, hoinde soinde. Te amottú ar din mogori mazé gari loire, tiba loire, tiba mani henne, raite 4 baze añára gari tulle, tuli ore Mondur budda asé de, buddar bútore golaiye maramari cúru, yián to amottú adá gonta anik somoi gori gari stop gori félle, stop gori ore adá gonta baade amottú sára mazé Mondur Zomonno bazar mazé félaiye, yián to fojor nomaz forir manúic niyole de hétunor mazé gaittáre reli ainné. Gaittáre yián to amottú mogori hottor dóre 8-ar mazé 8 baze fán añára añtti bile bile gudai gudai 12 baijje añára ere zulum tulum háiyore Bangladecor gaittárar mazé foñsí giyé de. Fuain hoçé, añí hoçé, katta sára ói gelam bái. Nilare entu Waparang hoó de, Waparang ore entu añáráre kulsuwa diye, entu añára algoi giyé. Tará amottú gari tuli ore añára Zadimura loi giyé, Zadimura erait táki bái amottú fuaindor baf zehón giyé, entu añára gari tuli ore ere giyé. Tabai hók gori, hontu thiañ foicá añárattú kessú nai, entu thiañ diye de, híin eddo maincóttu dar udar gori ore fuaindor bafe loi zai ore surai ore ainné de, añárattú thiañ foicá no aiccí. Minara Sindi Prangor híbar cámi yar agottú decót mazé halot hóraf óiyerer kemot mazé ai giyé goi. Minarar dhayet mazé 12 zon melafuain accíl, héçe bútor uggúa óiye de gura melafua, zibá zobuk no, ar 11wa zobuk óiya melafuain. Melafuain híinore Busidongottu Mongdut aibór cót rastat mazé Mok bagir torfóttu najaiz taallukat beci zulum gori goijjé buli Minarar torfóttu hoiyé. Minaraye hoiyé de ki, ekzon ekzon melafuain híinore ek zagat loi zaiyéne ítara beci zai zulum ókkol goijjé, ziín boyan gorá noza, héndilla gorí melafuain ókkolore zulum ókkol goijjé, uggúa nabalek gura melafua, híbar uddúa ítara rahám nogoré, fañs só zon Mok bagir membor ítara gura zérfua híbar uddúa najaiz taallukat goijjé buli Minarar torfóttu hoiyé. Aibór cót mazé Mok bagir torfóttu 15 lak thiañr dóre kontek goijjé, Kintu ítara beimani gorí abar 10 lak thiañ, 25 lak thiañ zalimi gorí ene taráttu loi taráre dhákor decót mazé zulúm gorí foóñsai diyé bóli Minarar torfóttu hoiyé. Héndilla gorí ene Arkanor maiyafuain ókkolóre zalem terrorist AA-ye becá-becí zulúm ókkol gorér bóli fura duniyair muúntu tulí dóijje. Yián óilde Ru Nur Kalimar report. 2016, 2017 mazé Aung San Suu Kyi'r hókumotor woktót mazé Arkanot musúlman ókkolóre ettorfíya zulúm goijjé dé inor babote ICJ, ICC, Argentina kuthót mazé mukaddama dair goijjíl. Mukaddamat mazé ICC kuthóttu Karim Khane rehbari gorí ene zulúm goróiya Min Aung Hlaingor babote arrest warrant jari gorá baiyé ICC torfóttu Min Aung Hlaingore ICC r ziín rule of regulation manoiya dec asé, hé decót zadde óile Min Aung Hlaingore arrest goríbolla bóli tarár torfóttu hókum ókkol diyé dé asé. Giyé dé 13 tarík Argentina kuthóttu Aung San Suu Kyire yó arrest warrant jari goijjé. Min Aung Hlaing só Within Joe héndilla aró 23 zon dhoóñr dhoóñr namor ofisar ókkolor arrest warrant jari goijjé bóli Brukor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Héndilla Argentina kuthóttu aró hoiyé dé mutabek Aung San Suu Kyi'r hókumotor woktót mazé ettorfíya hom cóngka manúic ókkolor uore genocide ókkol goijjé, kintu honó ekkán Aung San Suu Kyiye yíanor babote zimmadari noloó. ICJ kuthót mazé zeéñtte fúnani óiye dé asé, fúnanit mazé Aung San Suu Kyiye bicí misá asá hotá hoiyé dé yíano asé. Ehónor woktót mazé Aung San Suu Kyi already ziyólot mazé asé. General Min Aung Hlainge híbare mukaddama dair gorí 27 bosórolla ziyólot golai raikké, híballa uddá arrest warrant abaró jari gorá óiye. Aung San Suu Kyi'r honó háir nái, híbar hókumotor woktót mazé genocide edda kotle am goijjé dé, híinor babote fura duniyaiye zanit faijjé. Giyé dé Novemborot mazé ICC kuthóttu Min Aung Hlaingor babote arrest warrant jari gorá óiye. Abar Argentina kuthóttu yó arrest warrant jari goijjé. Ekkubare duiyán kuthóttu arrest warrant jari goijjé dé yían zankar ókkole Min Aung Hlaing hótarat mazé foijjé bóli hoiyé dé yían zana giyé. Ehónor woktót mazé ziín genocide ókkol goijjé dé asé, iínor katel ókkolóre dóri dóri adalotor sámne aní ene sáza diya foribó bóli hoiyéne Brukor president U Thung Kinge hoiyé dé zana giyé. Yían óiye dé Brukor report. 23 zon Mog Thailandot mazé bekanunir sáte goledde woktót mazé Thailandor fulisor hátot mazé dórat foijjé dé endilla hóbor ekkán Today MY ttu zahir goijjé dé zana giyé. 14 tarík Februari 11 baze 30 minitot ratiya 13 zon morotfuain, 10 zon melafuaindor uggúa dhái tará border koros gorédde woktót mazé Thailandor fulisor hátot mazé dórat foijjé. Toyi River border koros goríbar woktót mazé 23 zon ítara Thailandor fulisor hátot mazé dórat foijjé. Aró Today MY ttu leikké dé mutabek tará decóttu zargói dé kiyólla híyan fusár goijjér. Decót mazé nizor hók nofar, ocántit asé dé tolla bóli cánti tuaibólla illegally Thailandot mazé golibar kucíc goijjé bóli tarár torfóttu hoiyé. Thailandor torfóttu ítararé dóri fellé, hítararé dóri kanuni karwai goríbo bóli Thailandor fulisor torfóttu hoiyé dé yían Today MY ttu leikké dé zana giyé. Yían óiye dé Today MY r report. Israile ceasefire or wada gorí wadar hílaf gorér bóli Hamasor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Hamasor torfóttu hoiyé dé ki, Israilor torfóttu ceasefire or wada goijjé, wadat mazé 42 dinolla ceasefire or wada óiye. 42 dinor ceasefire or dormiyanot mazé six step ceasefire óiye. Gelde haliya tin zon Israeli hostage eri diyé Hamasor torfóttu. Híinor bodolat Israilor torfóttu 389 zon Falastini bekosuri kedi banai raikké dé manúic ókkol eri diyé dé yían zana giyé. Hamasor torfóttu ehónor woktót ziín kedi ókkol eri dé hítararé welcome gorí eri dé, fúañti fúañti taráre gift bag uggúaye dórai dé. Ar zedún hítara 15 macor bútore halot ókkol deikké, híinoré boyan gorába, híin dekí baade Israilor torfóttu Falastini manúic ókkolóre kedi banai raikké dé kedi híinoré zettót goto haliya eridder, hítararé kedi hánar gonsi ókkol fiñdáiyene bicí beizzoti goijjé bóli Hamasor torfóttu hoiyé. Genzit mazé lekí diyé dé ki, añára no búli, añára no búillom, hén hoiyéne Israilor torfóttu Hamasore challenge diyé, ziín ceasefireor wadar hílaf bóli Hamasor torfóttu hoiyé. Ohónor woktót mazé bekosúri kedi banai raikké dé Falastini ókkolóre zai zulúm ókkol zedún gorá foré edún gorí baade eriddi boccót duniyar muúntu rusuwa goijjé bóli Hamasor torfóttu hoiyé. 22 dinor ceasefire fura óiye, ebar 22 dinor fore ceasefireor hondilla gorí aró cánti aman rakíbo dé yían fura duniyaiye dekíbo bóli Al Jazeera Falastinor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeera Falastinor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onorá tehedilor sáte saiyé dé yíanot mazé cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.